Kardom, Time News Diphu along pen neli adap abirta kethanji abang, neli men Puja Terangpi, lasi non birta angton pen arju-ik tha. Lakha 26, Duarbagori constituency Rongmongve block keparlo, Kohora Phumien Ingti arong along kedukdet arat aphan sorkar pen kerap mate keron PMAY-G ahemso kekim kerang kapatangte si contractor Mongol Rongphar lapen Biren Singnar tangka chepanglim alam ke keklang pusi Karbi Anglong News along birta nangpale. Lasonsi Kohora Phumien Ingti arong amekar Ramsing Rongphar lapen Kensing Rongphar atum aphan sorkar pen kerap mate keron PMAY-G ahemso kekimpi kapatangji angthek avepinlang. Non anta kekim kapatangji kali, kekim kerang tang an setame keklem kasa-oi inghap khiriki var plaster avepinlang non ko anta. Lapen ahem arpong var haihui an setame chinghang-et pusi pherangke atum athengno nangpachinidun. Sorkar pen kapangdak mate kapachini ateng pulote lapuson PMAY-G ahemso 90 days angbong patangvek nangji pusi pangdakpon. Tangte Rongmongve block keparlo Kohora Phumien Ingti arong along lapuson PMAY-G ahemso kekim kerang kapatangtedet aputhak ke adai komatlo che-enji? Block BDO, Engineer, VDC Chairman mate field worker atum ko lapuson ahem ketangte pen abir long-et-e ke kopuson ajatlo, kaike amat mei meeting along kachipu corruption kenep asorkar pu. Tangte non Karbi Anglong along lapuson IAY ahemso lapen PMAY-G ahemso kekim kerang kapatangte ke ke-ongdung ke corruption kalima? Abir mate atangka long-et pen ahem kepatangte aputhak department atum action che-en haiji ma? Lasi non amat prapjin pen block BDO, Engineer lapen VDC Chairman atum adim aklong an nangchihumri asonte mesenji. News Desk Report, Time News Diphu. To tangte neli hala hem ketangtedet alamthe kopilo nangli ahin pen kipudunji ke? Neli ahin pen kipudunji abang ke ahem ta neli chelangdamlo. Lasi arpong anta nangkebonaipi abang chokchedet ajatlo. Lasi neli abang ke lason ahem abang ke neli ning samse, lasi anso lason akimi nangkebonaipiji aphan si neli alangliphan ta ko-an one neli choningrilo. Batai hini, batai thom aphonglo neli kipu. Sitame laso so neliphan nelam nang-arjuje, lasi peda abang alangli chevanglo, nangpatangpipo pusi alangli pulo. Lasi ne pulo, nangpatangpinon, sitame apoisa abang ke kosonsi nangpatangpo ma. Ne hem asor ke batai thom aphong ulai-etlo. Apoisa abang ulai lapen non apoisa, job card apoisa pusi abang nang, netum bank along charjulo, bank along pen nangthannon job card apoisa pulo. Amatsi netum abang ulailedetlo. Methang apoisa pu amatsi netum bikoklo. Amat peda abang nephan nelitum aphan nangpulo. Laso poisa ulai damnon hem nangpatangpipo pu, lasi neli abang chipu ke ningjedunlo. Nangpatangpivek nangpo, pamesen nangpo, ako mesense pulote nelitum ke koson ma kedoji pusi neli chipudunlo peda. Lason ahem abang ke nelitum ke do tahai he, do ta thekthe, ako nelitum methang le kachikim kalidet apot kekim aphansi neli peda choningridunlo. Neli keningje ke la-an vet lo. Nangli men ke? Neli men Sabet Terangpi. Te laso ahem kekim poisa batai ko-an ka-ulai dam dolo ante? Laso poisa batai thom ulai-etlo. Batai thom ke-ulai abang ke neli hem asorsi ke-ulai apot, ke-ulai abang ke ko-an tang ke-ulai ne neli chinidundedet apot. Lasi first neliphan nangthan abang ke ne 20,000 pu ajatsi nangthanlo he. 20,000 ulailo, anke aphi second tip pen last tip ke-ulai abang neli chinidunde. Sitame batai thom ke-ulai-etlo, batai thom pen sitame ahem abang tangtedet alamlo. Batai thom poisa ulaidet ta neli pulo, choisi patangtedet lang ma pu, patangpo, patangpo pusi neliphan ke nangthak. Sitame ahem abang tangtedet, non abang neli si theklonglo, ahem anta klem-et, arpong anta kachinghanglo. Laso apotsi nelitum abang ke nangpatangpivek nangpo pusi choningrilo. Ante nanglitum laso poisa ka-ulai along pen nanglitum aphan kopine lason apoisa chethakdak pu lason asystem do ma? Ave, nelitum aphan ke okor la passbook anam bhara lasonsi 500 pipo, 200 pipo, 100 pipo la anvet. Nelitum ke apoisa ta chota cholongle ulaidetpo, anke la ke ahem lason athika ke-en amonit aphansi poisa abang pi-et, pi-etlo. Cholo, cholo.